Good morning everyone. Don marli, non neli nasi doma pulote non neli do hedi Kikrima pu la Cosmos pu amir hedi cholom si thangklong doma tidi, laso adim si dolo pu ma hedi Cosmos flower kedo adim lo ke arong amen abang ke Kikrima pu. Non nangtum aphan hedi view point nangpaklang pu dak pen hedi kelang meso se don marli. Anke jo non nelitum hedi jo Kikrima la view point hedi don marli jo. Dak pen o don marli kelang me jo pirthe jo. O apo hidi lo jo lang hidi jo. Kepu ke mohor si dobom lo jo. Kelang me don marli jo. Jo. Kikrima village lo de don marli, tuwe nelitum kedo ke ho sorong jo ho pana. Anke jo. Hi bro. Anke jo. Puara neli dak rong sor. Hi bro, good morning. Hi. Apnar ki naam ase? Sivito. Sivito. Aru apnar to? Mitokho. Mitokho, aru apnar to? Kun school jai? Edmond. ঘৰটো এইটো বস্তিলা আছে? অ, তো আৰু view point টো ক'ত আছে? এইটো আছে না? না আৰু আগেদি বি আছে? Flower khan থাকাটো? এইটোৱে আছে না? অ, আচ্ছা, আচ্ছা। তো Hornbill চাব নাযায়? Pu alangli dak rong sor jo. Non jo. Okay. Dak lo don marli, ekdom view point arong pen, arong pen sedi mir de mir jo, ekdom cherry, cherry arong ando ho lahai ke. Cherry blossom jo. O don marli dak la neli hem sar hedi ning arong pi don marli, don marli pi hedi. Ingsam don marli clean pi arong hedi jo, don marli lapu ke arong de. Jo, theklong lo bo. Lason nangthaklo pu anke. Jo, don marli. Dak arlo dam pen nangtum aphan paklang pule don marli. Black not available here. Nangtum hedi dak tok pikan ko tokang nang bukan sin nangtum dak hedi. Kelang me ma. Okay, jo. Jo, wow. কি সুন্দৰ আছে জেগাটো। আৰু তাতে যাব পাৰে না নাই? এইটো খেতিটো হ'লে বেছি দূৰ হৈ যাইছে না? নিচেৰে যাব পাৰে এইটো ৰাস্তা। এইটো নিচেৰে যোৱাটো ৰাস্তাটো কি আছে না? এইটো নিচে লাটো? বস্তি? অ। আচ্ছা। চি, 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 চি। Asal pirthe ke neli pini first time lo don marli kelang me ke theklong hedi jo. Lang mepik jo. Jo. Hala abang hidi lo don marli, inglong songsi hidi jo, step step hidi kelang meso le ke hedi. Anke tuwe nelitum homestay kedo ke ho dai jo. Anke hala Hornbill Festival ho la. Oh, la Hornbill Festival bi adim lo ho la abang ke. Oh. Non nelitum ho aber, ho aber dam pen paklang pule don marli, pipi tong done aber hedi. Hedi, arum dam pen nangtum aphan paklang pule don marli, pipi tong arum done. Niche jo. Partner, partner, aive, aive. Ami bosti jabo na. To, tathikan, eta mohan Kikrima village te ahi kena ase, Kohima te. Yate para jaga bishi sundor sundor, like, views to bishi bhal ase de. Moi aji first time ahise. Aru kote para jabo niche to? Oh. Yate Kikrima village ahi kena sathi khan pai jaise tinjon. Etu bosti la. Ha. Jirpo chirong lo don marli dak Kikrima village kevang ma jo. Guys, अभी मैं हूँ किकविमा विलेज कोहिमा पे। यहाँ पे इतना अच्छा व्यू देखने को मिलेगा यहाँ से आप लोग आने से। और यहाँ का बस्ती बहुत ही क्लीन है गाइस, और यहाँ का लोग भी बहुत अच्छा है। ये देखो, अभी हम लोग नीचे जा रहे हैं आप लोगों को दिखाने के लिए। हाँ, किकविमा। I love Kigwema. Oh, I love Kigwema. Where? Red and white mix. Okay, let's go. That's too far. That's too far. Too far. Yeah, let's try. Wow. Jo, sok to tahai di la, ala mane di jo. Ro tangai pen di, sok nara ta thit vet, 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 jo, don marli jo. Jo, itum sana ke dok, mane ke son di. Ro tangai la te di. Sakang susu po pakrep lapo, pheno lapo, non alanglitum di jo. Kote para rasta ase? This way. Tate para ase. Moi tate para jaiso. Jo. Neli abang hedi dak Kikrima village abang hedi. Pu. Dak rong osomar mane chetong lo. Oh. Okay then, let's go this way. Hapu tovar hino thola si pu pen si dampo. Terang samo. Pu pen jo. Ha, ber lami tho. I love Kikrima ketok do. Oh. Alanglitum si nangkejap ponjo de konat ne. I love Kigwema pu ketong adim do thawa dak si nangkejap ponpo alangtum he. Oh guys, इतना अच्छा जगह। अभी देखो नीचे जा रहे हैं हम लोग। Mohan etiya niche te jai ase. I love Kigwema tate niche te likhi kena signboard ase, tate mohan jai ase etiya. To apni khan video sai thakibi de sathi khan. Family khan. Ayale, etu bosti to bishi clean ase ko, bishi aru bishi bhal ase. Jo, don marli kelang met ke di. Dak si nelitum arong, mane neli hem bonai pulo te. Tong epik don marli. Aru dur ase? 10 minute or 20 minute? 10 minute something. 10 to 15 minute. Oh, don marli. Dak pen ba minute kep anang lang thora kar dim klei aphan hedi dam bom lang non nelitum. Whew. Dangerous ko atovar, wow. Chingki me olai asomar jo, Terang Samo. Monang karlu. Monang karlu phoset sei ma. Chalo, monang lo ancho mi chat po. Ador so sa pen hedi. Ali lupo. Oh. Jo don marli nangtum aphan paklang aphan nelitum hedi. Ancho paduk jo. Lasi nanglitum hedi. Neli channel abang subscribe kelang le subscribe non. Lapen cherap seroi na. Neli ta un-an ke nangtum support lo pulote hedi don marli un-an ke neli ta keme video aphan bor-i bompo ke-wan aphan lapen mesen mesen adam adim nangpaklang aphan nangtum bor-ipo. Ko-an ma nanglitum hedi neliphan support langno, neli nangtum aphan chepaduk piji. Oh, wow. Bom, bom, right. এইটো কি লগাবলৈ বনাই আছে, ভাই? এইটো কি? আলু। আলু, আলু। Oh, potato. Potato. Jo, don marli sok hedi rot, edo phit hedi opu. Pen hedi rak kangchom, chom, chom. Ilitum san he rot, ete na ma kedong kesak kang pusi. Pamela puna sok kanar jo. Don marli dak mane kelang me sok le jo. Woo! Hidi, ahidi along sang le, nangsun tuk lo nelitum abang ke jo nong e. Ahidi jo. Oh, don marli kelang me. Woo! Pamo nelitum ho, dak ho, se me se nangkesun jo. Ho. Oh, so thak se nangkesun, nangkesun si dak le jo. Oh. Yeah. Kelang me parlo don marli, dak thek hedi. Oh, bo. Hidi jo na di, te keter masi thek le jo. Dak na di. Cheba clean pi kelang nelitum jo, han ra klem. Han hai, alu hai, ibom lo. Itu alu, alu kheti na, potato. Oh, guava. Then give me one. Oh, thank you. Yo, guava. Mendra mathe kong soli, don marli. Yo, mendra mathe cholong popo. Kucho me don le. Kelang me the don marli yo. Hala, neli jo por banghini. Surjo pen Rohit banghini dun, la dam nelitum banghini pen ai dun. Okay. Nelitum dak an pi pusi vang ma pulote di, nangpaklangpo. I love Kigwema pu ketok do dak he. Dak sa ber si tok. Hidi along si nangpaklang, nangtum paklangpo di don marli. Lam he pi dak he. Mendram ta jo dok pi an. Marli non apor pisi di, non December lo, office tame, la mendram he. Athe yang sek se jo kedok soli. Pamo nelitum vang ho so hema, arum pen lo dei. Oh, yo. Nanglitum aphan paklangpo dei don marli. I love Kigwema. Ready. Three, two, one. Yeah. Ta-da-da-da-da. Lake. I love Kigwema. Wow. Yo, don marli nangle chelo finally. Dak pen ke view kelang me jo, lapu abang hidi aisi lo. Non ma alanglitum sok ro tanglap tanglap lo, dak pen jo view so. La ma I love Kigwema pu adim si dolo, non nelitum ke dak pen ke jo. Ha, ber dak ko hidi do thula, dak pen charlap lo. Ho, lahai abang Kohima pirthe lo, mungke Hornbill Festival bi adim ke ho, lahenlo don marli. Ho, la Kisama Heritage Village. Ho, lake, ho, lahenlo. Yo. Oh bhai, thank you so much de, yate ahar karone. Yo, alanglitum si nangkejalo, alangtum aphan choro parlo. To, ai dak kote jabo le sai. Olop rukhibi niki na? Olop thakibo niki? Oh. Jo, dak henlo don marli. Oh. I love Kigwema. Bang hedi don marli la. I love Kigwema pu nangkelang-et pen hedi ke rest camp lo marli, kesang athai lo de dak bang ke. Dak bang rest camp lo. Itu rest camp na bhai? This is rest camp, right? Yes. Okay. Wow. Oh, la aber le hidi hoi. Oh, lang aisi lo lake. Ke bhai, niche te river ase? Ha bhai? Niche te river ase, waterfall? River. Oh, river. Okay. Oh, very langroi do don marli. Ho, songlong abang ke Kohima town lo de don marli. Ho, la abang ke. Non mai nelitum hedi dak hidi along pen kedampo. Yo, non put hedi Mendram yo. Mendram athe dopik yo, lapu na jo. Kelang meme don marli yo de. Sok ro da sokonar jo da yo. Lang do aning long song da yo. Lapen hedi don marli, langmesen langmesen adim dolang, nangtum aphan mo apor aprek si nangpaklang po, non nelitum, nangtum aphan paklang hedi, along aprek aprek dak Nagaland tame, langmesen langmesen adim do. Hol so amen du ke langmeso de lang paklo jo. Jo. Marli la Cosmos amir apor ke di dak angphar dopikpik lo, non abang ke angphar jut-et lo, non abang ke di sitame office sitame di yo. Langmepik don marli dak hedi sok ajo hote ke lir sengsang po hedi jo. Langmepik non dak hedi, non dopik marli, non abang dam-et pen nong e. Chedam pon jun dak hedi. A views ke langmepik lo. Bhai, jabo, chal. Non mai chedam pon don marli, non amir apu dopik lang yo. Bye bye, bro. Next time lok ro de. Pu alanglitum si di dak Kigwema village mane view point alanglitum si nangkejalo nang hem dam le. Chingki mepipi osomar de. Hala kethe abang class 7. Ani class 4, asone class 2 ason. Non mai nangtum parking place an chedam lo ho, dak si gari bi yang.